Belai hambai tei nangkukmani kok. Ang chini leader rokno bo haino, senior leader rokno bo ang koinani muchungnai, nongni channel ni bisingtwino. Kwbangma jorao no ang khwnao je borok koyekjon thangma bai tamo wngnai. A kok kintu belai khe kutuk kok se. Ang le tabuk bo sao, thangnaino bo hamya tai hinkudi. Bini mojburi tongwi mano. Bini bwkhao belai jala, dukho, jontrona tongwi mano. Aboni bagwi bo srapsani bagwi thango hwnphano, nwng bono kaham no nugwi tongo hwnkhe bo teisa kiphilwi phainani jora bono riwi phano mano. Hwnkhe chwng ang kwbangma jorao nugo, bo jikunu bodolo chini dophani o se o tongmung nukjago. Jephuru nwng bai ba ang bai ani bodolo phaikha hwnkhe hamya phano kaham wng thang twi. Kaham, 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 kaham. Ekdom oma bo hai kaham neta kwrwi, bo hai uansukna kwrwng kwrwi hinwi bono bamwino halai. Kaham leader phano sak nangjaya, khuk nangjaya khaiwi o bodolni nongkhoi thangkha hwnkhe bini saka allegation khiklai laio. A tongmung belai chaya. Nwng bono tei waisa kiphilwi phainani jora rida rino ba nwng amo hai hwnkhe. Ang swkang rogo bo nukha, jemon Da Pherang, Da Pherang jephuru Tipra Mothao phaikha, jephuru Tipra Mothao phaiwi wngko amotwino kano, amotwino wngko khaiwi jephuru barsawi tongo, amotwi se chwngno mwthangnai hwnwi, aphuru wngkha khe Pherang joto kaham. Chini bodolo Pherang phaikha, Da Pherang phaikha, o ma Pherang kaham. Ar jephuru bo BJP kiphilwi thangkha, aphuru khe ano majra belai. Iko nini Da Pherang nahadi, nini anoros kani nono yakai galang thangkha, bemani khaikha, ahai wngkha, ire wngkha. A tongmung belai chaya. Jephuru phaiphuru hwnkha khe chini, thangphuru hwnkhe tangwi ani wngna ba. Aphuru hwnkha khe particular sudu ani kok samani ya, koyekjon borokno yasi surwi sao, iko no ta thangkha, iko no phayung thangkha. Hwnkhe abo hai khe a je tongnai borokno bo bwkha swbaimani kwlaio, bono bo majra bermani kwlaio, majra kwrwi twtwi bono majra berwi tongmani kwlaio. Swkango miliwi tongkha, miliwi tongo hwnwi milinai borok thangkha hwnkha khe no nwng uk je miliwi tongnai borokno bo majra berkha hwnkhe bini bwkha khe raknai diba? Ang thaisingo bo sao, tabuk bo sapiro, joto borok Paritosh Debbarma ya, joto borok bwkha kwrak ya, joto borok bwkha kolok ya. Aboni bagwi mansak jora twi jotono no twi dului tonnani chesta khaidi. Swkango o kogo no ang teisa manjuna muchungo. IPFT songothon jephuru lahar kasuka 10 din, 11 din, Tiprasa rok jotono kha nangwi kebo mairum mosomsa, kebo rang khoksa khoknwi je mantwi chamung rohoi chubalaikha. IPFT aphuru bodol kwrak, bodol kotor, kebono sak nangliya. Chini bodolo borok tongo, borok kwbangma tongo. Kebo kebono jephuru je fight khai phainai, a je lahar kasumani jorao lengta chengta wngnai, a bororokno party phaimani poreo sak nangya, khuk nangya khaijakha. Kwtal kwtal leader phaiwi borokno sak nangya, kwtal kwchamni kunu kok kwrwi je samung tangnai jotono no soman mokol bai nai twi duldi. Ani kok khai abo si. Abo kwtal kwchamni kok bang sanani thangya. Phiya je main samung tang phainai rok, borok sak nangjakliya, khuk nangjakliya wngkha. Koidin tongnai? Koidin bwkha logwi tongnai ba? Hwnkhe aboni yagulo no borok thangkha, char panch jon miliwi thangkha. Leader kwcham rok borok bai consult khlai liya. Borokno tangwi thang, nongni bwkhani dukho tamo tong, nongni bwkhani jontrona tamo tong, tamni bo gap o norok thangkha chwngno yakaui. Abo khobor naiya karwi ulta thangmani nukha hwnkhe no aborok abo haino rangni bagwi kobor, rini bagwi kobor, post ni bagwi kobor, post mayani bagwi si, rang mayani bagwi si hwnwi majra berkha. Actually borokni a jaga abo hai naharmung kwrwi. Aboni bagwi borok a dukho jontrona bai nongkhorwi thangkha. A panch jonni logio tei panch jon rwktharnai tongo. Borok bo bwkha baikha, aswk kha. Abo hai kheno aswk songothon kotor, dol kotor nirmul wngwi bai thangkha. Aboni bagwi chini Tipra Mothao bo ang je kok samani kokno kuno din Motha swbainani bagwi ya, tabuk bo request khai sao, chwng khai sao, chwng rak rinani hwnkhe thansa yapri no ma selainai. O jagao bono bo sak nangya, khuk nangya wngkha hwnkhe chwng bai chwng bo haino baikhrubwi kwlainai. Chwng bai chwng baikhrubmani ortho bubagrani je naharmungno chwng yakung swbai rimani kwlainai. Chini dopha phiyokjaknai lama thangmani lamano chwng bera dumui rimani kwlainai. Aboni bagwi jotono koina muchungo je senior leader wngthung, YTF ni youth rok wngthung, chini bwrwi bodol, buma bodol rok wngthung, jotono khoroksa tei khoroksa bodol tei kaisa bodol bai kwrwngwi chwng samung tanglaina nanglainai. Panch jon thangkha, 10 jon thangma bai chini Motha baida thang, a ohongkar ni kokle ta sajadi. Please, ang jotono no request khlaio. Jotto leader no no, chini senior hoite, senior hoite, jotto leader no no ang o request khlaio. Borok 10 jon thangma bai tam tong, borok 20 jon thangma bai tam tong ta hindi. Tini wngko Sintex kotorma no, Sintex kotorma o kebo glass kaisa bai twi nakha sijak ya. A glass thaisa twi nama bai tangna tong. Hinwi sak nangya wngwi tongkhai, tei khoroksa bo tei kaisa glass bai khogwi na phaikha hwnkhe, a tei glass thaisa thangma bai tangna tong hwnwi. A glass chikon chikon bai no thaisa, thaisa, thaisa khe nama bai Sintex kotorma ni twi buphuru ranwi thang kebo sirwkya. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuksong je thangnairokno bo ang request khlaio, norok yakarwi, post yakarwi tongo hwn phano kubuni bodolo thanani ta uansukdi, norok kwswngdi, chwngbo norok bai tongnai, norok samung nango hwnkhe ang norok bai kwswng phinai, hwnkhe chini bubagrani naharmungno chwng ma naharnai. Ang bagwi je bwkha beli tongnai, bai tongnairok, please norok bwkha rakdi, bwkha lokdi, sak nangya, khuk nangya wngjagwino tongo, ang baithangbo obo haino, ang YTF ni in-charge wngo hwnwi tamo wngkha ba? Dhalai district ni in-charge wngwi tongo, othocho ani bo sanani kok tongo. Tini Ambassa hai jaga o program wngwi thango, othocho ang ni hinjakya. Haiphano ang tabukbo bubagrano naharwi, dophano naharwi aswk tong khna bwle. Tamo khe je tabuk obo hai sanairokni nokni se swkangno ang yaphangni simino khai phaijak. Tini samano program wngo ni hinjakya. Bwkha le kosto wngo, norok haino ani bo bwkha kosto wngo. Haiphano ang yakarwi thangya kho bwle. Ang yakarwi thangya mane bubagrani naharmung tongo dophano chapnani. Tipra dopha belai birmano kwlaijak. Chwng bai chwngno phanangnani bagwi kubuni dopharok, kubuni bosongrok, kubuni bodolrok belai kheno chaitugwi tongo. Chwng bai chwngno bahai khe khegriwi, chwng bai chwng walai bulai toklai kok banglai tongkha khe kwcharo borok bahai khe phai hap painani. Norok immediate o moddhe no nukha na. Tiprasa bai Tiprasa no Bru Debbarma hwnwi thepao, Jamatia Reang hwnwi thepao, angkhe obo hai kheno Tripura Debbarma Reang chakre pot khe hoda bai hoda no thepawi tonio, kwcharo hwnkhe borok DM office o chithi rohoro. Je বাঙালি উদ্বাস্তুদেরকে আমাদেরকে ভূমি বন্দোবস্ত দিতে হবে, খোয়াইয়ের মতো জায়গায়, চম্পকনগরের মতো জায়গায়, তেলিয়ামুড়ার মতো জায়গায়, tini Samunur moto jaigai bo borok sannai. Borok bo jaga sujuk man tongba tang naidi, a issue no twiwi kok tisanani jora se malaiya. Tangwi chwng bai chwng se kheklaijak. Bodol dolsa thangka, thangka hwnkhe bini guard dinani bagwi te dolsa press meet khlai laijak wngkha. Bini guard dinani bagwi te dolsa guard dilaijak wngkha. Obo chwng bai chwng mang guard dilai, chwng bai chwng mang kok phirok laiwi kubuni bosongrok khe lai khe khe aram khaiwi kwbangma SDM office o tabuk thangka hwnkhe chini sai o hani bwsarokni sai bongni thani se document kwbang kuk. Chwng khe chwng bai chwng walai sulai wnglai mang, kok banglai mang, chini jaga jomini kagoj kwrwi, chini voter I card thik kwrwi. Kwbangma tongnai di ponchayat office o thangka khe, ang bagwi paithak kok ang obono sanani muchungnai je phaidi, chwng bai chwng kheklai tonglaimano yakaui, chwng bai chwng rak riwi, chwng bai chwng kwrwng lai, chwng bai chwng halok kaham bo lai, bubagrani naharmungno chwng success khlai lainani, tei dophano chwng thansa khe himlainani, a lamao no chwng himlai khe belai kheno hamo, jotono no paiphlaiya.